Dzisiaj zapraszam Was na pyszny przepis zrazy w sosie. Zrazy wołowe. Tutaj zrobiłam. Zraziki świetne, pyszne. Tu jest sos, łatwy przepis. Oczywiście w piekarniku, w jednym garku. Chcę Wam pokazać, jak wyglądają w środku, także Was przybliżę, żebyśmy zobaczyli. Są mięciutkie. O, patrzcie. Tak wyglądają w środku. O, niech wyostrzy. O, tak wyglądają zrazy wołowe w środku. Mięciutkie mięso, które, o, patrzcie, rozpływa się w ustach. Także zapraszam na przepis. O, proszę bardzo. Łatwo, szybko, zrazy nadziewane. Pycha. Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będę robić na obiad zrazy wołowe. Można też mówić takie rolatki wołowe zawijane. I będzie to fajny przepis, dlatego że będzie to przepis przede wszystkim w jednym garku. Tak, mam taki rondelek. Taka jakby duża patelnia rondel, który można też używać na gazie. Jak i wsadzić go po prostu od razu do piekarnika, bo będą to zrazy z piekarnika. Lubię takie potrawy właśnie w jednym garku, nie dużo mi się wtedy brudzi, to jest moim zdaniem najlepsze. I będzie to potrawa naprawdę bardzo prosta. I już Wam mówię, co mniej więcej będzie nam potrzebne. Ja tutaj mam około kilograma ładnego mięsa wołowego. W sklepie ona się nazywała polędwica irlandzka, wołowina irlandzka, polędwica cygańska. W ten sposób się tak nazywało. O, taki ładny kawałek. Do tego będzie nam potrzebne około 3 liście laurowe, 3-4 kuleczki ziela angielskiego, 3-4 kuleczki jałowca. Tyle, ile ukroimy kotletów, tyle takich grzybków suszonych. Po jednym takim cieniutkim grzybku suszonym, ale mówię tyle, ile ukroimy, ile będziemy mieli kotletów. 3-4 ząbki czosnku, kawałeczek papryki czerwonej, może być żółta, żeby było kolorowo, 1-2 ogóreczki kiszone. Ja dam do środka cebulę, może to być taka szalotka, może to być też cebula taka zwykła. Do tego będzie nam potrzebne około 100-150 ml dobrej wody z ogórków, troszkę musztardy, jakiej lubicie. Do tego będzie nam potrzebny bulion. Bulion może być wołowy albo bulion mięsny. Tak, z mięsa wieprzowego albo z wołowego lub mieszany wołowo-wieprzowy. Bulion, jeżeli nie macie bulionu, może też być to zwykła, ciepła woda. Do tego troszkę mąki pszennej, może być to tortowa, do obtoczenia tylko naszych zrazików i tyle, ile będziemy mieli zrazików, tyle paseczków boczku wędzonego, boczku parzonego, parzono-wędzonego, także tutaj jest dowolność. I będzie nam potrzebna też taka mąka do zagęszczenia troszkę sosu. Ja tą mąkę taką przypalaną robię sama. W pierwszym komentarzu pod filmikiem będzie link do takiej mąki, jaką się robi. Jeżeli nie macie takiej mąki właśnie przypalanej, no to zużyjecie zwykłą, ale tą mąkę bardzo szybko się robi i można zrobić więcej i przechowywać sobie w słoiczku nawet i pół roku nic jej się nie stanie, a zawsze macie pod ręką. Do tego będzie nam potrzebny tłuszcz jakiś. Ja tutaj mam łój wołowy. Bardzo fajnie się tutaj sprawdzi.
Bardzo fajnie on też jest właśnie, bo będziemy mogli obsmażyć wołowinę na wysokiej temperaturze. Wój wołowy jest do tego odporny, nie zmieni nam smaku potrawy. Jeżeli nie macie łoju wołowego, zastąpcie to zwykłym smalcem albo macie swój smalec, ewentualnie masłem klarowanym. No i już na samym końcu, jeżeli tego nie macie, to niech będzie to olej rzepakowy. I na razie sól, pieprz oczywiście do smaku, papryka wędzona, ostra lub słodka. To wszystko zależy, jaką po prostu lubicie. Jeżeli nie lubicie papryki wędzonej, dajcie zwykłą paprykę, ostrą lub słodką, bo to wszystko zależy, czy lubicie bardziej pikantne potrawy, czy mniej. I bierzemy się za pracę. I zaczynamy od pokrojenia naszej wołowiny. To jak pokroicie grubość, wszystko zależy od jakie macie szerokość waszej wołowiny. Ja tak myślę, że około minimum to jest centymetr, około 1,5 centymetra. O. Tak. Wyszło mi 7 takich plastrów i będziemy rozbijać. Ściereczka pod deską, żeby amortyzowała i nie waliło tak po blacie. I ja będę rozbijać w woreczku takim strunowym, ewentualnie oczywiście to jest woreczek do żywności. Fajne są też woreczki takie na mrożonki. Jeżeli boicie się plastiku, no to oczywiście bez plastiku rozbijajcie, ale wtedy jest niemal pewne, że będziecie sprzątać całą kuchnię. Więc ja wolę to zrobić w plastiku. Rozbijamy bardzo cienko. Jak rozbiję, to oczywiście Wam pokażę. I rozbijamy każdy plaster mięsa. Zrazy już mam rozbite, o, bardzo fajnie, na około 3 mm. Po prostu musicie wypróbować, jeżeli fajnie będzie Wam się rolować, to znaczy, że zraz już jest rozbity. I teraz jedna rada, jak będziecie rozbijać zrazy, tuczek do mięsa najlepiej trzymać na samym końcu i uderzać, wtedy jest po prostu dużo łatwiej. I jedno co jeszcze, weźcie sobie starą deskę do rozbijania, bo może się okazać, że tuczek Wam narobi dziur w desce, więc bierzemy starą deskę do rozbijania zrazów. I teraz odkładam sobie na bok i będę obiorę cebulę, obiorę paprykę sobie i pokroję po prostu paprykę, cebulę, ogórek w słupki. I jak już mamy wszystko pokrojone w słupki, i tutaj jest właśnie dowolność. Możecie dać sobie więcej cebuli, więcej papryki, więcej ogórka. No wszystko zależy po prostu od tego, co lubicie. Tutaj mam nasz jeden zraz. I ja zrobię w ten sposób. Mam boczek, ale nie będę go zamijać razem z razem, tylko tak. Nałożę sobie tutaj cebulkę, ogóreczka. Można dać pieczarkę. To naprawdę przecież to my będziemy piekli, to my będziemy jeść, więc tak. I ja sobie pierw zwinę boczek. Nie wiem, czy to widać, ale spróbuję Was troszkę przybliżyć. I pierw zwinę boczek. Ładnie, tak, wokół tego. Mój boczek akurat jest pęknięty, ale jeżeli nie będziecie, to będzie Wam po prostu łatwiej. Pierw zwiniemy w boczek. I teraz dopiero będę zwijać w mięsko. Tak, boczki, tak, na samym początku. Widać chyba. Jeszcze jeden z Wami zwinę. Widać, ładnie. Tutaj damy troszeczkę wody. Najlepiej będzie też nam się rozbijać nasza wołowina, która jest świeża, nie mrożona. Troszkę mąki. Wody i to podziała jak klej.
Nie będzie nam się tak rozwalać. Tak. I ja pierw wezmę, o, tak jak mówiłam, troszkę w wodzie, żeby dobrze nam obtoczyła się w mące. Tak. I teraz obtaczamy w mące. Aha, całego zraza. Tak. I tutaj, gdzie jest ten, wbijamy wykałaczkę. Możemy zwinąć nitką. Ja mam takie szpikulce metalowe. O, i zrobię to szpikulcem metalowym. O. I wszystkie robimy tak samo. Zrobię jeszcze jeden z Wami. Tak, biorę sobie tutaj mięsko. Zawsze tą grubszą stroną lepiej zwijać do środka. I zrobię to samo jak tam, właśnie, żeby Wam pokazać. Mój tutaj boczek jest akurat pęknięty, no taki mi się trafił. O, ogóreczek, jeden grzybek i troszkę papryki. Naprawdę możecie nadziać czym tylko chcecie. O. Jeżeli będziecie mieli boczek surowy, wędzony, on bardziej będzie się nadawał, żeby zwinąć w taki rulon. O, tak, widać, widać. Tu składamy, o, i zwijamy. Tak, do końca. Moczymy w wodzie. Dajemy troszkę mąki. O. I tak. O, ładnie, fajnie. I tak będziemy robić wszystkie. Dajmy troszkę wody. I zwija tak, o. Tak, mąka. I zbijamy. Oj, nie mogę wziąć wykałaczki. Gdzie jest ten mój ten? Widzicie, jak tak jest zbite, to nawet tutaj, to nawet tak się skleja, że nawet nie widać, gdzie to jest. O. I proszę bardzo. I tak robimy każdego. I zaczynamy smażyć. Słuchajcie, zapomniałam z tego wszystkiego dać troszkę musztardy do środka, ale nic nie szkodzi. Dam po prostu do sosu i też będzie dobrze. Tutaj, tak jak mówiłam, ja mam około 2 łyżek łoju takiego, to jest inaczej smalec wołowy, ale tak jak mówiłam, można go zastępować czymś innym. Tutaj mam pokrojoną jedną cebulę, która nam została. I będziemy obsmażać na takim bardzo rozgrzanym tłuszczu. Oj, mój jeszcze nie, także jeszcze czekamy. O, na dużym ogniu ten smalec wołowy ma właśnie to, że on ma wysoką temperaturę dymienia, także on się nie pali. I można fajnie przysmażyć zrazy. Będzie fajny, taki ciemny sos. I smażymy do zarumienienia mięsa. I obracam na drugą stronę. Po kilku minutach nasze zrazy są już podpieczone. Jak będą tak fajnie podpieczone, to będziecie mieli wtedy taki ładny sosik, ciemny. Dodaję moją cebulę pokrojoną. O. I słuchajcie, ja dodam to, co mi zostało jeszcze z nadziewania zrazu. Nic nie szkodzi, to się fajnie później nam teraz podsmaży, później fajnie się będzie dusić w piekarniku i nam zagęści fajnie sos. Także nic nie szkodzi, można dodać.
a tak to się nic nie zmarnuje. O. Tak. Dodajemy liście laurowe. Dodajemy ziele angielskie i kulki jałowca. Ja pieprz dodaję zawsze na sam koniec. Przyciskam czosnek. Ale to jeszcze chwilkę, niech nam się troszkę zarumieni jeszcze cebula. Cebulka się zrumieniła. Dodaję przez praskę przeciśnięty czosnek. O. Powiem wam, że to tak pachnie. To jest jeszcze nie gotowe, a już tak pachnie, że aż ślinka leci. Tak. Dodam właśnie tu musztardę, którą zapomniałam. Dodajecie taką musztardę, jaką lubicie. Ja dodałam 3 łyżeczki musztardy. Ja mam taką dość ostrą. Ale mówię, to smak musztardy wybieracie sobie sami. Dodam troszkę papryki wędzonej i tak jak mówię, dodajecie albo pikantną, albo słodką. A tak z pół łyżeczki, płaską łyżeczkę. O. Tak. I teraz ja będę zalewać bulionem. Ja mam bulion mięsny, wołowy. Jeżeli będziecie zalewać wodą, bo mój bulion już jest słony, no to oczywiście musicie teraz, w tym momencie posolić swoją potrawę. Nastawiłam już piekarnik na 180 stopni z termoobiegiem i będę to dusić na środkowej blaszce. Tak. Resztę sobie zostawiam, bo oczywiście zajrzę w międzyczasie do naszych zrazów, czy czasami woda się nie wygotowała. Tutaj mam sok z wodę z kiszonych ogórków, ale jeszcze jej nie daję. Damy wodę z kiszonych ogórków po około godzinie, troszkę więcej niż godzinę, jak będzie w piekarniku. Także ja będę już wkładać, ponieważ mam metalowe, fajne naczynie. Przykryję oczywiście pokrywką, zaraz jak tylko zacznie się gotować. I wkładam tak jak mówiłam, do nagrzanego piekarnika i tak dusić będę około 1,5–2 godzin. Wszystko zależy od tego, jakie kupiliśmy mięso wołowe. Jedne będzie miękkie po 1,5 godzinie, drugie po 2. Trzeba będzie po prostu widelcem nakłuć i sprawdzić. Można właśnie za godzinę czasu odwrócić te rolatki, ale powinna się wytworzyć taka para pod spodem, że ja po prostu ich nie ruszam. Tak jak są, przykryję tylko teraz i wsadzę do piekarnika. I ja już swoje zrazy wyciągam z piekarnika. Były około godziny i 40 minut. Tak jak mówiłam, po godzinie dolałam tutaj tego wody z kiszonych ogórków. Sprawdziłam smak, czy trzeba dosolić, czy dopieprzyć oczywiście. I sprawdziłam widelcem później, czy są mięciutkie. Są mięciutkie. Także i teraz jeszcze tylko zostało nam jedno. Ja po prostu je wyciągnę. O. Sosik trochę odparował. Patrzcie, jak one zmniejszyły swoją objętość. O. Tak. I jak nam odparuje, wszystko zależy, jak odparuje sos, ile trzeba dolać, wszystko zależy, jakie mamy naczynie, jak mamy szczelne naczynie. Jeżeli jest bardzo szczelne, to odparuje nam bardzo mało sosu, a jeżeli nie jest szczelne, no to wiadomo, że więcej, dlatego musimy to kontrolować. Podpalę gaz.
O. Tak. Tutaj mam rozpuszczonych kilka łyżeczek mąki tej mojej przypalanej w zimnej wodzie, żeby po prostu zagęścić sos. Poczekam, aż zacznie się gotować. Dajemy tyle, ile po prostu, jak bardzo chcemy mieć gęsty sos, ale nie przesadzajmy z mąką, dlatego że sos będzie po prostu niesmaczny. Zaczyna się gotować i daję po troszeczkę mąki. O. I patrzę. Myślę, że taki gęsty sos mi wystarczy. Teraz wystarczy poczekać, aż się tylko zagotuje, około 2-3 minutek pogotować, aż mąka się zaparzy i sos z naszymi zrazami mamy gotowy. Wystarczy ugotować kaszę, ziemniaczki, kluski śląskie, kopytka, co tylko chcecie i mamy obiad gotowy. Fajnie smakuje z buraczkami, fajnie smakuje z ogórkiem kiszonym. Także ja mówię, ja już próbowałam, dla mnie nie potrzeba tu już ani soli, ani pieprzu. O. Można wsadzić z powrotem tutaj zrazy, żeby obtoczyć je w sosie. Można podawać takie i polewać sosem na talerzu. To już wszystko zależy od Was. I koniec. I to by było na tyle. Jak Wam się przepis mój podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia. Pa, pa!